Ini lagi mencari tongkat ali. Nyang na ba laén jih, na ba tongkat ali laén kan? Cit-cit. Alah, letah ba. Begini dia dalam hutan cari tongkat ali. Nah, jurang sana sebelum sungai. Susah lé taambil. Nyan sang na bak tongkat ali na, Miswar? Hah? Bak nireng droe nyan sang bak tongkat ali nyan. Hai? Nyan pat nyan. Ikeue droe nyan bak tongkat ali nyan. Ha, hai. Nyoe. Ha, dan ini sudah ketemu pohon tongkat ali. Sudah dua batang. Nyoe tongkat ali nyoe. Ini tongkat ali. Nah. Ada ék-ék lembu tapi. Ini ada tongkat ali yang kita temukan. Nyoe jeuet tacok, Miswar. Nyoe, nyoe, nyoe. Ya. Ini tongkat ali. Nyan kan ada bak dia. Ini juga tongkat ali. Alhamdulillah. Jadi tebing sungai kita nggak bisa ngambil. Kita ambil yang lain. Ya, tapi yoh lé, Miswar. Kita takot, takot. Ha. Dah. Ha, betul. Ini tongkat ali. Ha. Ha, ini dia pohon tongkat ali. Sudah ketemu, yang carinya itu. Ha. Ni, lebih tinggi dari saya. Nyak, cit kacok video nyoe, nyak. Nyan tongkat ali cit. Ha, cok dong. Ini tongkat ali. Ha, leubah. Ini tongkat ali dah bukan satu batang di dekat Jembatan Beutong. Jadi dia tongkat ali kalau sudah ketemu satu batang itu ada yang besar, dia ada lagi yang lain, dia tumbuh berdekatan. Nah, dan ini yang lebih besar tongkat ali. Nah, panjang ini. Panjang ini. Berlubang hawa tu. Nah, ini tongkat ali besar. Nah, tongkat ali. Ini ada lagi tongkat ali. Nah, ini masih kecil. Tongkat ali ya. Nah, ini masih kecil. Kalau je ya apa? Palu mat yo. Kalau dah. Saya ka putus lé apa? Ha, lôn na YouTube. Ha, ini banyak tongkat ali, alhamdulillah. Ini lampu gob suara. Ha, ini juga tongkat ali. Ya, ini ada masih dia berbunga tongkat ali ya. Ha. Assalamualaikum. Ini tongkat ali ya. Ha, ini berliku tongkat ali. Ini ada tongkat ali. Ni hitam beubirah ni, bah? Hitam, agak hitam sikit. Hitam. Ha, ini kayu warna hitam. Ha, ini tongkat ali, besar pohonnya. Nyan takoh tu, ah. Ha, itu, nyan ka itu juga tongkat ali. Ha? Buet-buet ngon tahu ni lah. Ha, je dah. Nak buet. Ha. Dia ngambak. Ha, nyoe panyang Miswar tu. Nyoe tongkat ali cit hang. Nyoe. Oh, ka seb Miswar. Ha. Koh ju. Ngambak apa? Ngambak, ngon ôn. Bah. Itu lah tak? That dua boh. Ha. Ya, bupenek-penek. Ha. Dua krak kan. Nyang bak beujeuet keu tumbak, sikrak dua krak kan. Beujeuet keu tungkat. Beuh. Ha, ka jeuet koh ju keudeh. Nyang bunoe ideh cit pah. Nyang pat jeuet keu tungkat. Jeuet koh nyang na Miswar. Hah? Pat meh cebeng nyan. Nyan teuk teuleuh dah koh. Ya. Ha. Teuleuh dah koh. Ha, bak meutheun tanyoe lé. Nyoe teuleuh koh. Bak meutheun tanyoe lé. Ha, bèk bak uram beuh. Ijak tak, binoe. Ha. Nyoe. Miyup teuk. Nyoe lah, oh, tungkat lah. Oh, miyup teuk jeuet. Nampak, Mak? Miyup teuk jeuet. Lepas tu, timoh tarok lom. Lôh deh, bah. Ini sedang dipotong tongkat ali, ya. Jom, ah. Ikat betul. Alhamdulillah. Nyoe, nyoe, bang. Hah? Nyoe, bang. Ah, betul. Nampak lah, dah tahu tolong ni. Nyoe, sekali. Nyoe, pak. Ha, Simon hana teupencok nyang laén. Dah kudupe meunyo na tibak nyang bak tongkat ali, polong karét ya. Na laén lom. Ha, tanyoe ureueng gampông ah. Walaupun peuduek kota. Di Krueng Peuet pindah lom. Nyang pai Krueng Raya, ya. Nyan nyang leumo bunoe kah? Deuh bak keudeh na lom. Nah, dari lanjut lông. Alah, tiga koh dua bak tu. Ha, nyoe koh. Nyan tu kali ya. Kan? Koh urat. Urat? Nyoe. Ha. Koh ju. Mata belum? Aduh. Ha, ni tongkat ali lihat sudah ditebang sama Pak Miswa. Ha, ni. Walaupun bercabang tiga, kenapa dia bercabang begini? Harusnya dia begini sebatang. Karena waktu kecil tongkat ali ini sudah pernah dipotong bercabang. Ha, ini dah dipotong lagi bercabang dia. Ini tongkat ali bercabang. Ini tongkat ali hitam ah. Bukan mirah ah. Mirah lah Miswa ah. Ya. Ini tongkat ali super warna merah. Ha, masih nampak buahnya, pelemahnya. Ini bunganya, bunga tongkat ali. Nanti dia berbuah. Ha, ini bunganya. Ini leumah butang ya, leumah terang. Bunga. Bunga. Ha, ini bunganya tongkat ali ini berwarna merah ini dia. Ha, ini bunganya. Jadi ada buah tongkat ali ini. Nah, kaji bisa. Allah, rehek kerja roh Miswa. Hah? Ah, jeuet. Ah, jeuet. Nyang keu bak geutungkat keu koh beuh keu, berarti jeuet tajok keudeh deuk. Ulat pisang beuh. Ha. Teungku keutam kan kujok teungku ulat pisang. Nyang tumbuk inan. Nah, kali lakée padum. Teungku dah? Teungku ka Nabi ulat pisang, teungku nyang tumbuk ulat pisang. Okey, habis ya. Ha. Nah, tu koh ba tangki. Lho je apa? Ni buka jalan tu lah. Ha, ni buka lah. Takoh je bak tabung-tabung lah. Oh, ni dia tungkat je lah. Dia tungkat. Puyeng lah. Kenapa? Tentu dia kucok athoi kah? Dia kucok ubat, buka tungkat. Athoi je pun. Kong that, ha, nyan kulét, nyan dia kutam kah? Ha. Cok tungkat. Habéh dah keutam jih, kreueh that. Até jih kreueh that. Nah. Ha, nyoe peuleubah lé teuka. Ini lihat nih, bunga pohon tongkat ali nih. Ini bunganya. Ha, ini bunganya. Jadi tongkat ali ini punya buah, ini sudah berbuah nih. Ha, bunga ini sudah bunga nih mesti. Ha, ini tongkat ali warna merah. Sudah bunganya. Agak, agak. Ha, ini bunga tongkat ali. Ni, oh, ni Iwan lu, mantap. Hana peue koh beudan laju kan? Dapat dalam pang. Beuh. Koh laju. Ha. Nyan menyebut lom Bung Suar, seupôt peureuleuh. Seupôt lah. Ha, bunga tongkat ali ini. Ini obat darah tinggi. Obat darah manis, obat gula ini. Ini obat orang lemah-lemah, obat untuk lelaki ini. Ini obat untuk malaria. Ha, obat demam, inilah obatnya. Berbagai macam obat ini. Obat lambung ini juga nih. Tongkat ali ini obat lambung nih. Nah. Lah kita mencari. Ka panyang ya, berapa minit nah, cek kalian? Di kurang. Oh, ka jeuet dah. Ha, beginilah dia. Ka jeuet top juga deh ya.